Maska kusikuywan kunan día tinkunakunchik ñawirinapaq uj kutitawan devoción matutina. Sapa p'unchayqa noqanchik uyarispa kasanchik imatachus Señor Jesucristo niwayta munanchik sapa ujninchikman. Chayrayku kunan día niwanchik Diosninchik aswan hatun maravilloso niwanchik. Imaraykutaq maravilloso kawsayninchikpi yuyarispa kana imaynataqa ashka runas rirqanku icharis qhawariq imaynatachus Diospaq llaqtanta paykunaqa uqharinanku karqa. Chaypitaq nisuman kaykunaqa qatiyacharqanku hinapitaq uj warmi Rahab nisqaqa kay runasta Diospaq wawasnintaqa wasin ukhupi kachirqa. Chay ukhupitaq payqa pakarqa tukuy soldados mask'asarqanku, pero Rahab pakarqa wasin ukhupi. Payqa mana yacharqachu pikunachus karqanku, pero Jesucristo churarqa kay deseota sunqunpi. Tukuypis maypichus Rahab tiyakurqa chaypiqa tukuy huchasapas karqanku. U lantisniyuq karqanku, adoraq karqanku, tukuy lantista munasqa wawqimasi. Chayrayku Rahab mana allin warmi hinachu rikusqa karqa. Pero Dios yachan pitachus mask'ayta instrumentonta makinta hina yanapananpaq wawasninta. Chayman hinataq cuentawanchik imaynataqa chay yanapasqanrayku Josueqa jurarqa nispa pichus watejmanta Jericó llaqtata sayarichikta munasqa tata Dios ñawpaqinpi ñak'arinqa kachun nispa. Jericó llaqtata urmachinanku karqa icharis, pero Diosninchik tata chay aska runasta wawasninta aparqa chayman hinata salvarqa. Sapa ujninchispis munasqa khuyamasi kanchik huchasniyuq. A veces ninchik mana dignuchu kanchis noqaqa Diosninchikta munayninta hap'ayqa, pero pay mask'asasuyki makin kanaykipaq, chakin kanaykipaq, thaskinapaq, parlanaykipaq evangeliumanta. Chayrayku niwanchik kunan día, Diosniy tatay, mana noqa dignuchu kani hamunaypaq llanniykiman. Chayrayku nini, noqa mana niykichu Diosniy ajina fácil kanqa nispachu, pero qan aswan hatun maravilloso kayki, porque qan yachachiwayku. Qanpi suyakuyku, suyaniykita suyasayku nispa. Diosninchik munakuwanchik, payqa munan sapa p'unchay payman rinata, confianata, chantapis makinta chakinta hina purichiwasun, uqhariwasun evangeliota predicanapaq. Chay yachaywan saqisaykichik kay amincha tinkunakunapaq munasqa wawqimasis.